Mukasera kano mama waife twali tuli kulindanga atuuse mukasera kano mwebale abasoga Mukono n'obusoga kwogera lulimi lutyo DJ kubayonka empaka obusoga nga twaniriza abagenyi baife nga batuuka mu kifo kino omukaseera kano ni kano ke tuli kulinaga bajava wangi ebiyonziriwa. Mama waife wuuyo abayotoka muliro muwanike emikono alina kubira ku kyambe. Kale. Tubaleke babiri bonka. Babiri bonka. Wano, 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 wano mama. Awo amale awo. Aha. Then abalinge. Ab'ebifaananyi. Bana mukube ku mungalo Can we have the English part? Sorry, sorry, Baba. Sorry, Baba. Ni banyabo. Uganda mpulira omuzira. Eh, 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 eh. Eh. Basi. Space, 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 space. So bana wano ne ekifo kya Thank Yes. Ah, mama nife abavubuka ab'e Namutumba kampani bagyeta Eastern Core Access Uganda Limited tukola ebitabo exercise books dino tukola nesigiri tukola business record books ye tukola era twakozeyo ekitabo olw'okuba nga tusiima ebintu byokoze mu Busoga. Tukusaba oikirize, tukusaba oikirize tusobole okuba nga ekifaananyi kyo kitaako okuba nga tulaga ebyobulambuzi okuba nga byokoze bingi no nisigiridde ife lino tulikola, aye obuzibu bwe tulinabwo nisigiri eno nitukozesa tusobola kuba nga tudisitula nzito kyetagisa tusobola okuba nga kyetagisa tusobola okuba nga mutufunira kuwaire kamotoka tube nga tutakuki. Kale basabo ne banyabo, ndowooza ba exhibitors bamaze okuba nga beexhibitinga. Twenda okusiima tiimu mama alitwala Kadaga, tiimu yaife enungi okuva mu bitundu ebye Kamuli nengeri ku omukolo.